¿Qué tal, sobrinos? ¿Cómo están? Bienvenidos al canal, bienvenidos a un video totalmente diferente a lo que hemos traído, porque por ahí lancé una encuesta en Instagram, creo que la semana pasada, mostrando algo que pues tengo por aquí, preguntándoles si querían que lo abriéramos en video. Y pues aquí está, bandita. El día de hoy vamos a hacer el unboxing, vamos a probar, vamos a calar, vamos a revisar a este pedazo de Bowser, que no es cualquier Bowser, sino que es el juguete oficial de la película de Super Mario. Este en lo particular me emociona muchísimo porque enciende la boca así como con efecto de fuego, escupe vapor y los acabados son una maravilla, banda. Así que a continuación vamos a destaparlo y pues probarlo. Lo primero, creo yo, sería definitivamente echarle un pequeño vistazo a la caja. Bastante limpia, eso me agrada bastante. En los costados y en la parte trasera tenemos básicamente solo imagen de Bowser con algunos pues detalles, ¿no? La parte trasera, por ejemplo, con los puntos de articulación, que son 14, lo del efecto de fuego por la boca, pues está bastante bien. En los costados únicamente la foto de Bowser, eso me agrada bastante, ¿no? Que esté limpiecito, que esté sin demasiado detalle. Y al frente, pues no podía faltar el sello oficial de producto de Nintendo. La especificación que es de la película, el logo de Illumination, claro, y pues no más, ¿no? Si acaso por allá un mensajito de que requiere 3 pilas AAA, que espero tener ahorita para poder hacer este video de jalón. Y pues nada, bandita, aquí está, este es el empaque. Ahora vamos a sacarlo de ahí para ver a Bowser de cerca. Una vez fuera de su caja y desprendido de sus ataduras, que dicho sea de paso viene bastante asegurado, para que tengan cuidado, van a tener que meter tijera con cuidadito porque viene amarrado de piernas, de brazos, como si se fuera a escapar, de verdad, una locura. El tamaño pues es bastante razonable y de nuevo pues el nivel de detalle está increíble, ¿no? Ahora, ¿cómo le vamos a hacer para pues activarlo, ¿no? Para activar esta onda de escupir fuego, esta onda de efecto de vapor, pues lo primero va a ser desprender su caparazón. La manera más fácil, o diría yo correcta, de extraer el caparazón sería a través de, ustedes van a notar que hay un pico que está como que no está unido al caparazón, sino que está como que por dentro. Vamos a sujetarnos de ahí, lo presionamos un poquito, mientras hacemos presión del caparazón y listo, qué raro se ve, ¿sí? Pero listo, con eso quitaríamos el caparazón, que es bellísimo, de verdad es bellísimo. Y pues llega el momento triste donde pues tenemos que utilizar algunas baterías. Ahora para el agua, porque pues así es como hace el efecto de vapor, tiene un pequeño taponcito aquí en la cabeza, que está súper fácil, solamente le das un jaloncito y se viene. Aquí vamos a colocarle únicamente de 8 a 10 gotas de agua, de 8 a 10, nada más. Y con esto pues ya podremos encenderlo y probarlo. Por fin, bandita, una vez con baterías y agua colocada, ya podemos activarlo con la misma púa de la que nos apoyamos para retirar el caparazón. De ahí mismo, bandita, ya podemos activarlo, ya podemos presionar. Oh. ¡Holo, burro! Está bueno, no me ha dicho muchísimo. Ya lo probé tantito, obviamente, antes del video. Y no había visto tanto vapor como ahorita, banda. Está muy pinche épico. Voy a poner ahorita una tomita así como que con menos luz. A ver si se ve más, ¿no? Digo, miremos la luz, sí. Vamos a ver, ahí va, bandita. Le voy a levantar el picorete. No, ma. Sin duda estamos, bandita, ante una figura imprescindible para cualquier fanático, ya sea de la saga de Super Mario en general o de Bowser. Yo quedé, la verdad es que sí me impresionó bastante, sabía que iba a estar muy bueno, pero Dios, no me imaginé, la verdad, tanto el nivel de detalle como lo bello del efecto del vapor. Está epiquísimo, bandita. Definitivamente vale mucho la pena. A mí me dio trabajo. De hecho, yo no lo adquirí. A mí me llegó gracias a nuestros patrocinadores, es decir, la tía. Este me llegó y estoy haciendo esto gracias a la tía, que fue quien me lo obsequió. Yo tenía muchísimas ganas de tenerlo y pues muchas gracias a ella que pues gracias a su regalo estamos haciendo este video especial. Que pues bueno, ya me despido, les dejo las tomas finales.
Espero que les haya gustado, ¿no? Espero que lo hayan visto tan pinche épico como yo. Y pues de nuevo, si lo ven por ahí, banda, si lo ven, pues no duden en comprarlo porque nosotros no crean que lo vimos en muchos lugares. De hecho, en Amazon yo no lo he visto. Así que pues si te lo encuentras por ahí en alguna tiendita, no te lo pienses dos veces porque la verdad no sé qué tan difícil vaya a ser conseguirlo. Por ahora pues ya me despido, banda, así que muchas gracias por haberme acompañado, muchas gracias por haber disfrutado de este unboxing, de este check de la figura de Bowser de la película de Super Mario con Illumination. Espero que les haya gustado, si es así no se olviden de dejar su todopoderoso like y los veo, bandita, los veo en mi próximo